Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya bosku ya di channel Mabar Speed. Mabar tanpa lar, mabar kangenan tanpa lar ya bosku. Oke bosku, kali ini video saya akan ya sesuai video sebelumnya itu saya membuat video cara ini bosku ya, mengelupas cat ini. Yang belum tahu silahkan dicari ya video saya sebelumnya, tutorial cara mengelupas cat di mesin. Dan langkah selanjutnya saya akan membuat video tentang tutorial cara memoles mesin ya bosku ya, deck ya maksudnya, ini bak kopling, buat bak kopling nanti. Oke yuk langsung saja ke videonya. Jangan lupa di subscribe ya, jangan lupa di subscribe karena subscribe itu gratis bosku. Oke, dan jangan lupa di like jika video ini bermanfaat. Silahkan di share ke teman kalian. Oke yuk. Aduh kebanteran jangkrik. Ini bosku medianya yang mau kita poles, dan yang sebelumnya kita buat video tutorial cara mengelupas cat ya. Yang belum tahu video tentang cara mengelupas catnya ada di video saya sebelumnya bosku. Yuk langsung aja kita. Dan sekarang ini saya mau poles bosku. Langkah yang pertama yaitu langsung kita ke proses pengamplasan biar permukaan ini halus. Diamplas dikit-dikit lah pakai tangan, poles manual ini bosku di rumah sendiri, dan lihat aja nanti hasilnya ya bosku ya. Oke, langkah pertama kita amplas dengan menggunakan, saya menggunakan amplas roll bosku ya, dengan ukuran ini 180 seperti ini bosku. Sudah saya potong. Nah bentuknya seperti ini bosku, roll-rollan itu amplas roll, dengan belinya itu per meter ya, meteran. Oke, kita amplas yang kasar-kasar itu bosku. Bagian yang kasar itu kan pasti ada bosku ya, pasti ada itu yang kasar-kasar itu. Kalau ada yang halus ya nggak usah diamplas juga nggak apa, langsung diamplas pakai amplas halus saja. Yang agak kasar, sing rada kasar temen itu loh bosku, diamplas nggih kasar dhisik, amplas kasar, rada kasar 180. Mari ngono lek rada halus meneh gawe anu bosku, amplasnya rada halus neh sandure 180 sampai benar-benar halus ya bosku ya. Oke bosku, setelah pengamplasan yang kasar sudah selesai, kita menggunakan amplas yang halus. Yang atasnya lagi ukuran amplas roll ukuran 480 ya. Seperti itu sudah saya potongin kecil-kecil. Langsung aja kita amplas tadi yang bekas, yang kita amplas tadi sebelumnya memakai amplas kasar roll yang ukuran 180 ya. Yuk kita amplas aja pakai amplas halus. Oke, kalau sudah proses pengamplasan amplas yang dari amplas yang kasar sampai ke amplas yang halus sudah benar-benar halus, kita lanjut membuat ini bosku, bermata buat gerinda buat polesnya dengan menggunakan bekas sak semen ya, bekas karung sak semen. Kita buat bulat seperti itu, bundar-bundar, lalu kita lubangin tengah biar untuk bisa dimasukkan ke dalam si asnya gerinda ya, seperti itu kita masukkan. Kalau nggak bisa ya jangan dipaksa bosku, paruh-paruh aja. Oh ya, minimal itu guntingannya saksemen yang bulat itu dimasukkan ke asnya gerinda minimal 10 lembar
sampai 15 lembar ya, itu sudah cukup minimal. Kalau maksimal ya jangan tebal-tebal bosku, itu yang ideal ya, seperti itu 15 sampai 10 sampai 15. Oke, untuk proses pemolesan, untuk memoles itu caranya bosku, satu titik aja dulu, satu titik sampai mengkilap, benar-benar mengkilap, dan geser sebelumnya, selanjutnya sebelahnya gitu, agar hasilnya itu ya, kilap merata ya, seperti itulah caranya bosku ya. Cukup kita oles-oleskan ya, pakai batu hijau bosku ya, ini bosku ya, pakai batu hijau itu diusarkan ke batu hijau, lalu kita poleskan gitu, itu diusarkan lagi, kita oleskan seperti itu, timbangi terus menerus sampai benar-benar mengkilap sesuai yang sampean inginkan bosku ya. Seperti itu caranya, cukup mudah sekali. Oke, Oke, seperti itu. Yang belum subscribe channel ini silahkan klik tombol subscribe dulu bosku, dan like video ini ya bosku. Kalau tidak suka ya di dislike aja, nggak apa-apa. Jika video ini bermanfaat silahkan di-share ke teman kalian bosku ya. Salam satu. Oke lur, inilah hasil sebagian polesannya ya. Ini masih sebagian bosku, dan masih saya akan ulangi. Yang sebagiannya belum saya poles ini, karena kan saya cuma memberi tahu ya video caranya. Kalau caranya sudah jelas ya, ya sudah seperti itu aja, biar enggak terlalu panjang-panjang amat videonya, biar nggak bosan. Seperti itulah, namanya juga manual teknik bosku ya, poles sendiri di rumah sebisanya ya, seperti itu. Jika yang nggak paham silahkan komen di bawah sebanyak-banyaknya bosku caranya, karena malu bertanya itu sesat di jalan bosku. Nggak usah sungkan, los bully senengnya sampean yang komentar ke bawah kalau kakak ya. Lihat video ini bermanfaat ya, jangan lupa di subscribe ya, karena subscribe itu gratis, dan jangan di like. Kalau tidak suka ya di dislike aja, nggak bosku ya. Oke, di like ya bosku, dan seperti itu, dan share video ini jika bermanfaat. Sampai ketemu di video saya selanjutnya bosku. See you, bye bye, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.